ullaarluunniit ullormut takkutigisoormi taava. Aa, ullaarliuk nissitsiaq ataani sisorariarami. Aa, taannaqa. Taqussikkutsooriarlutik sisorariarami. Qanoq nuannersartigaa. Nguujulagivaat? Ii, Nguujukasik ilaatigut tappavunga. Nissertarput aasiit pississaaginnaq siullerpaajullu. Taanna pequinnaq qaquguuna alliniartukassaq. Taamaattuassaq. Tassa nissi ateqaat. Naa. Allerpiarsinnaanngitsoq. Aa, Kaaka, illinut suliorpit? Aatsaat allanut oqarnianngikkuit. Aa, allanut oqarnavianngilanga, qaa suliorpit? Ilumut. Aatsaat tummarfissaanut sanaakkiga. Aa. Nuanneqaaq sinittarfia qiianakujunnermi ingammik naqqa nillerunarnermi nallilerakku sanaanniariga. Torrak. Qanoq nuannaartigissava issujaarsuaq. Ja. Qanoq qujatigissava. Qanoq illimmi? Illit aatsaat allanut oqassanngikkuit aamma. Qanormi aamma allanut oqassaaq. Aa. Kukuana qungaseqqutissaanut sanaakkiga. Qujanakassaq. Aammami taama salatigisoq. Tassami kakkilertajuaannarmat juullimi qungaseqqutissaanut sanaakkiga. Nuakulaarnermi. Immaqa taassuma uanga tunillalaara ilumut ippassaanik tangajornermi tangajornermi. Nuffaseriartunnguatsiarpunga assut. Kuka immaqa aamma qiulernermigut tassa ittoqittuaannarpoq. Naa! Tunavatsaa, tunavatsaa. Upatseqaarma. Oqatsuuga, oqatsuuga, oqatsuuga. Qanoq aamma allanut oqassavat? Suu, imaattortussaagut. Kukkutikparma. Kukkutikparma. Qanoq aamma oqassavit allanut isertugaatigut uunukua? Taamaattoqarneq ajorpoq. Suu, oqaluppasimi taakkununnga tunniukkumallugit. Suu. Tassa uagut allanut oqarnavianngilagut. Aamma illit allanut oqassanngilatit ilaanni. Pinnguarialersugut qaniaatsi. Aganorpisi. Ha? Suminngaanneerpit? Ikanngaanniit pinnguaqatigiinniartugut tamatta qaniaatsi. Aa, uagut ullumikkut aneerusunngilaq. Nikinnianngilagut naamerlugit. Inerniaagatta ilaa Kaaka. Suu. Kuka pissaat? Allanut oqassanngilatit. Allanut oqassanngilatit. Taamaattoqarneq ajorpoq. Misilinniaruk. Aa, qanoq aamma. Nuannersorujussuuvoq. Misilinniaruk. Ajunngilarmi, matu, ja. Qanoq ittarpat? Isiginnaariaruk. Ja. Ataatigut nississinnarlugu. Uanga sinnarlugu, uanga. Ja. Ja. Taava. Allaqqaataani. Ja. Nississinnarlugu. Uanga sinnarlugu. Putuatigoriarlugu. Ja. Nisseqqeriarlugu. Ja. Marluk. Ja. Nisseqqeriarlugu. Uangaqqeriarlugu. Marluk. Ja, oqattassavara. Pingasoriarlugu illeriartarlugu. Nissitiilerusuppit? Qa, ualulaq, ualulaq, qa, qa. Aatsiakkit. Sukkummanna, ugguunarsinnarlugu, ugguuna. Aappi. Taava. Nissut, uangariarlugu. Nisseriarlugu. Taava. Imaiseriarlugu. Taava marluk. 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 Aa. Uanga, uanga. Nisseqqeriarlugu. Taava uangaqqeriarlugu. Taava. Marluk. Aamma marluk tamaasa. Ja, uangaqattaariga. Ilikkarikalappaat tassa. Uangaqattaaginnassuuvoq. Tassa. Uumma sukkatserivillugu. Summaana taava. Nisseqqissavat. Uangaqqeriarlugu taava marluk ilaa. Aappi. Kisianni unersuaq uninngasoortarami. Uninngasoortuaannaavikkami. Taava nisseqqeriarlugu. Uangaqqeriarlugu. Marluk. Taava. Aa. Taava. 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 Aija, unalu. Aappi. Ja. Torrak, nagut nuussilaarlu. Aamma sukkusama ukkuuna. Aap. Una ima iseqqaariarlugu, ima uangaqqaariarlugu. Taava. Unersuaq sooruna avungaaltuinnartoq, ha? Iluamik tigummiuppa. Ja. Taava. Ataatigut Ja, ukkuuna. Taava uangarluaannissuaq ila. Taava, aamma. Nissi, utaqqikatappugut. Qaniat, maniinnassuut. Alinguallertoq. Maniinnassuut. Iserniaritsi. Kamillalaaqqaartoq. Nissisuit. Uangartunga. Sulerivissi. Nissiaasunga uangartunga. Nuersaasuununa, uu. Nissisuit. Nissigu nissiaasoq. Nissi nissiaasoq. Takussavit. Nissi nissiaasoq. Oqattasaviuk? Qa, qa. Ima iseriarlugu, uunga qummukarteriarlugu, uunga ammukarteriarlugu, taava uangalaariarlugu. Uangalaariarlugu, taava utertinnissavat. Uangariarlugu. Tassa siaamik tusaramiuk, tassa atertaarima. Taava. Taava una. Nivi illimmi sulerivit? Nuersaasunga. Aap, tassa taamatut. Takussavat. Taava una uangarlugu. Takussavat. Taamatut. Oqattasaviuk, ja. Qailiartiniarisi. Ja. Nuka. Takui. Naamik. Ja. Soormi. Tassa taamatut. Tiguukku, putoqqukkukku. Ja. Taava. Uangali. Imai, imai. Naamik. Suupertarpaa. Naamik. Ima ilinnarlu. Ja. Sinarla. Naamik, naamik. Ajukku. Naamik, imatut. Takussavat. Taava. Tiki maanga pisillugu. Uangani allattoriarukku. Una ima isillugu. Taava. Ima iseqqaariarukku. Ja. Tigoriarlugu. Ja, taava. Uunga. Uunga, uunga. Sukkallugu. Putoqquteriarlugu. Taava ukkuuna. Ja. Taava. Ilaa nalunanngik. Una, taava. Nalunarlugu ila. Ilaa nalunassavat. Una, ja, tassa taamatut. Taava aamma una imaattoqqeriarlugu. Ja. Taava tamaasa. Ilikkajaqaat. Nivi uattaamisillaana. Nisseqqaarlugu. Uangaqqaarlunga. Naamik. Ilumut ilanngunniarmi. Taava, taava. Ja. Ilikkakataarpiuk? Ilikkareerpaajaassinukka. Ajornaqaat poqernermik. Uffa namminneq aamma sanallaq. Uu, allan sanaa. Nuersaan. Ilikkalli. Takkukassaq. Vipparam. Oqattalersa, uangali. Kuka, Kaka, eqqaamaviuk taanna siorna nuersaat. Aka, illit aka misilikkukkamik aamma. Titsikassa tuilussuusaat. Tullerakkit. Taliata illussaannaat. Una ukiortaami illua ileriarlugu ukiortaami. Imatut. Nivi. Ukiormanna taamaat. Nivi. Nivi. Ukiutoqqarmat. Nivi. Qanoq ilisaramikkit? Qanoq tigussua? Ja. Tigussua. Tikinnut naamik unerluni. Kakkungajai. Ja. Naamik. Taava kukasinnaaq nalunngilaq. Suna, suna, una, ingeriat. Una aappaa uunga putoqqullugu. Nissivilluun pikkorinneruvutit. Tassunga. Nissilinninngaanniit pikkorinneruvunga. Ja. Ja. Uanga, uanga tassa pikkorinnerujuaannavik. Nissikkiga. Ja, nissi, aamma uangaasarami tassa tamakku. Aammalu. Nissiaramiuk. Ja. Imatut. Taanna aap, taava ullut sisoraasnuanni. Ja, sisoraat ila, ila. Aammi. Nissi, nissi uanga ilikkarpara. Uanga oqattalersa. Taku. Taanna sisoraat. Taava. Sunaakku taquariassigit. Una. Assi, assi. Taava. Una nissiarlu. Ja. Uanga ila. Uunga ileriarlugu. Ja. Taava una katatsi. Katatseqattaaginnassaaq. Naa, misilitseqattaaginnassaaq. Misileqqilaarlugu. Katatsinnut imaluunniit peerlugu. Nisseqqaarlugu. Assaa sukkasumaita. Katatsittarpoq. Uangali. Uanga katagartilaarlakka. Aasiit uanga katageertilaarlakka. Periarlugu. Tassa. Nuannersi. Illaatigut kutaariarlugu. Illa, illa. Qa uanga ila. Kaka. Aa? Uatta misilaarla. Aa, misililaarniarlugu ajunngilaq. Sukkusama. Ingeriarlutit. Aka. Amma. Naa. Nuka. Ja, taava. Uat, una misilaar. Ja. Taava, tiguriarlugu una. Ja. Taava nuersaartartigaa nisseriarlugu. Ja. Ja, isiginnaarniaruk. Taava. Takuinnarlugu tigoqqissuaa. Uanga, uanga, ja, pikkuigaam, tassa, tassa, tassa. Taamatuunngitsoq nissi tassuunaanngitsoq ugguuna. Misilaar. Uat, uat, aatsaanut nissi misilileraat. Unga, unga pillusi. Ja. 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 Qasuungamallaanngitsumik. Ja, qanoruna. Sukassimasut pilussuakkit ila. Nisseriarlugu. Sukkumana. Tassuuna. Unaattu ila. Ja. Nisseriarlugu, illeriarlugu. Taamatut peertassanngilaq, ima illu peertassavat taava sukangamallaassanngilaq. Ataasinngooq. Taava. Imannak. Nisseqqeriarlugu pulutullianut. Tikinni una toortarlugu. Taava sukangamallaassanngilaq. Taava nisseqqeriarlugu sinneri marluk. Ataasiinnanngortillugu. Misilaarla. Ni ila uanga. Naa. Amma imatsuussavara. Naassaaleraluarpoq. Tassami nissi inaaleraluaramiuk. Siullermik. Inaaleraluaramiuk. Ima ilikkarnikuuakka. Naa, naatitsi. Anigami. Naa. Aajuna, isi. Una nisseqqarlugu. Muujuguna. Una ingitsikkakku. Uan qangainnalu. Taava. Ilikkakataarpiaq aamma. Qangainnalu. Atawa, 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 atawa. Utumut. Taava. Taava nissinniarata. Una. Aap, ataatigut, ataatigut. Aap. Kakasi. Pingasummaarpoq. Taava nisseqqeriarlugu una. Una. Nuersaasa. Ataatigut. Ataatigut, aap. Kia ilinniartikkamisi imit nuersaaneq. Taava taakku siulliit marluk. Imaattoq. Uku. Ila nuannerunaq, ila. Uku. Kaaka. Qangalili. Ila kaaka. Sunaana? Qangalili ila ilinniartikkamisi. Pingasoriarlugu. Ataasiinnanngortarpoq. Uangaana nuersagara. Misilaarniarik. Ila taava. Uangaana. Nisseriarlugu ataaseq. Misilaarniarik. Una. Aap. Una sukalaarniarik. Kaangiaqqamik taapissavaa. Aa, taava aamma. Oh. Taava aamma. Aa, ilissi imaattoq. Ataasiinnanngortarpoq. Tassa ataasiinnanngortarpoq. Aa, uanga. Misilaarniarik. Illinniuna tiuakku tassanngaannaq. Aa, uanga taanna, uanga taanna aatsaannguaq suliarigaluarakku. Sukaraarpoq. Una ila. Taava nisseriarlugu. Ataatigut. Taava. Taamatut nusuinnartarnagu, taamaalisarlugu. Marluk. Jaun titsi. Ha? Titsi sumaarami? Titsi. Taava. Nå. Nisseqqeriarlugu ila. Nå. Alakkarniarsiuk, immaqa aasiit arlaannukarpallappoq. Immaqa illuikkaminukarpoq. Alakkarniarsiuk. Uanga, uanga, uanga ujapallaannissavara ila. Ja. Ila uanga, aa, uanga ujapallaannissavara ila. Tuavi. Ja. Nissi takuss. Ilikkarpa. Takuss. Juullilerma, amerama, qilanarpoq nissi tamarmik. Juullilerma, amerama, qilanarpoq nissi tamarmik. Igalaali, ikittarput, naleqqutit qaammarimissat. Igalaali, ikittarput, naleqqutit qaammarimissat. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissi tamarmik. Unnulerma, taarsererma,